Meunyoe tanyong lé ureuëng singoh, peue atra judul dakwah beuklam, program peulahé aneuëk nyang saleh. Ka. Mak dan ayah sekalian, kiban cara Teungku? Langkah nyang pertama, untuk tapeulahé aneuëk nyang saleh, musyawarah phon deungon suami. Musyawarah deungon lakoe, peugah bak lakoe. Bang, peue? Neukalon bang, aneuëk dara geutanyoe ka rayeuk jih bang, lagée aneuëk ara katée bang. Neueu ijak malam, malam singoh barô iwoe. Ijak beungoh singoh beungoh lam barô iwoe, lôn bang malée ku bang. Lôn bang hawa ku bang. Beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Karena geupeugah lé gurée-gurée, meunyoe lahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyan singoh hai bang nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Aneuëk nyang saleh nyan bang hai bang na tajok u dayah, ibeuet, iseumeubeuet, dan imeudoa geutanyoe singoh watée ka hana lé bang. Man kiban cara man? Bang, bék lé bang neumeu'en judi bang, bék lé bang neumeu'en sabu-sabu bang, ka jeuet neupiôh bang, sama-sama tataubat bang, lakée amphon bak Allah Taala. Kiban cara taubat? Nyan teuingat lakoe. Bang, nyang phon lé geutanyoe bang manoe taubat. Nyang keu kiban manoe taubat? Manoe taubat cok ié plée. Niet lôn manoe taubat karena Allah Taala. Óh lheueh tamanoe taubat, seumayang taubat dua rakaat. Kiban Teungku seumayang taubat? Saban lagée biasa. Watée neuteukeubi takbiratul ihram, nyan hinan pasang niet, lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Taala. Óh lheueh nyan nyang beda sagai watée bak sujud. Watée trok bak sujud ideh, óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, barô tatamah wirid. Mak, beurôh inan neubaca. Ladôm ureuëng geubaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Bék a'la. Alif ipoh ain ateueh baréh. A, nyan ain nyan huruf halak, huruf rukueng keuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ngon rukueng, kon ngon idong. Alhamdulillahi rabbil alamin. A, inoe. Bék ngon idong. Alif ipoh ain ateueh baréh. A. Óh lheueh tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, tatamah doa hinan. Peue atra tatamah Teungku? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dum na le tabaca dalam sigoe sujud 25 goe mak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 25 goe dalam sigoe sujud. Dua rakaat taseumayang, jumlah jih peuet goe sujud. Jumlah tabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 100 goe baca mak. Ka lheueh atra nyan, bandua ngon lakoe, ka lheueh tamanoe tobat, ka lheueh taseumayang tobat, tujuan beulahé aneuëk nyang saleh. Pat na peungajian taikot, pat na beuet taikot, suami geujak beuet, lakoe geujak beuet, geumeulakée bak Allah beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Óh lheueh nyan mak, langkah nyang keudua, sah lom bak punyueng lakoe. Pajan tasah? Watée éh. Peugah bak lakoe, "Abang, peue lôn hawa ku." "Hawa peue?" "Hawa ku." "Nyang keu hawa peue?" "Lôn hawa ku bang, kon droeneuh tayamum sigoe-goe." "Peue atra kapeugah?" Neukalon teutangga sampéng rumoh geutanyoe, awaknyan lheueh manoe beungoh dua. Sabe-sabe jamaah dua, lakoe tayamum, peurumoh jeuet keu makmum. Ilôn hawa ku lagée nyan, ka meukawen ngon jih. Idroen bang hana tu'oh tayamum, bék jak peugah nyan, lôn jak beuet na kuak beuet 3 buleuen, 3 buleuen jak beuet. Óh iwoe gampông brat abu jih ngon abu biet-biet. Ma meunyoe na jak beuet peugah ma imum traweh hana geupeudong. Hai, imum traweh nyan kan saboh ukuran, bék jak tolong. Jak éh keudeh kutampa ngon teuh jak éh. Kamoe agam. Droeneuh asai ka beungéh ka lé lakée teumampa. Manyang man sabe-sabe ka bandeng lôn ngon lakoe gob. Lôn göt kupeugah, kupeugah kupakat tayamum. Meunyoe hanjeuet ka hanjeuet, peue beungéh-beungéh. Bék lé ka ulok-ulok kusoe undok. Icah ureuëng nyang geupike ureuëng nyang hana jurus. Putra na peugah, "Nak soh lôn." Soh, soh. Ureuëng nyan kok jai jurus, nyang beungéh ureuëng agam. Suap, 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 geudong tu. Ha! Nyan hana lé ureuëng agam. Kok jai jurus ureuëng agam ureuëng inong nyan. Beudôh ureuëng inong ka geujak éh, lakoe geuduek, sab geuduek lakoe. Rukok bak babah. Geuseumiké lakoe. Nyoe meunyoe hana kudong imum, lusa nyoe lom ipeugah. Ibang suboh geujak peugoe teuk peurumoh geuh. Ibang suboh, geuayok-ayok peurumoh geuh. "Oi! Oi, beudôh!" Geubot ureuëng inong. Peue? Imum. Hah? Imum. Kok seunang peurumoh memang nyan geupeureulée geuleumpat dari teumpat éh, rhot jakrong plueng bak mon keudeh geuh nyan. Trok bak mon geusikat igoe-igoe, geuboh sabon-sabon sidroe geuh nyan. Ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum, ateueh geudang imum. Sidroe geuh, kok bangga geuh. Lakoe ka siap. Peurumoh watée geujak-geujak bacut-bacut. Muka meukeureu'op, geulakée soh beuklam sabab. Meunoe hai muka ureuëng inong watée geujak. Geu-eu lé lakoe. Bék meukeureu'op. Hana. Até kok seunang padahai. Man teuingat geuboh soh beuklam teuka. Jak aju, dong beugét, abéh watée suboh eunteuk. Geudong peurumoh ilikot. Geungieng ilikot. Dong beugét ah, bék peugah-peugah haba ilikot. Ngon soe geupeugah haba, sidroe ilikot. Teukeubi lé lakoe. Allahu Akbar. Yeh ilikot, mak kelu halus. Hai ureuëng inong ka leumbut. Allah Akbar. Hai su ureuëng inong, pane mungken su ureuëng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Beres su lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peurumoh ilikot latée geucik. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Rupanya nyang dang imum awak lôn sukot. Waladdallin. Yeh likot. Amin. Dua-dua likot. Ka lheueh geuseumayang dua geuh mak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gisa keu lakoe. Pulang. Bang. Peue? Geupeugah lé Teungku Yusri beuklam watée geudakwah. Le that peue geupeugah Teungku Yusri nyan? Peue geupeugah? Peugah geutanyoe geuyue wirid. Peue teuma wirid? Wirid doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban. Nyan meunyoe geutanyong kiban neupeurunoe ma doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geulakée bak Allah, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Maka mak lé geutanyoe tawirid deungon suami. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Wirid. Ubak ilée mak, lam kawan na nyang deungoe. Na, na lam kawan. Meuseuna kalon keunoe nyoe jaroe uneuen. Nyoe hinoe geusuek. Sira wirid. Rabbi habli minas shalihin. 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 Teukeudi hana konek, péh sigoe. Rabbi habli minas shalihin. Bék teuga péh, rhot. Ka. Óh lheueh nyan mak dan ayah sekalian, geutanyong lom lé lakoe, ka abéh? Bang, peue? Doa, hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri doa na meucé basa Arab, adak basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Bak jaroe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, beungéh watée meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe trieng gadeng nyoe buet lôn, ya Allah. Nyang reulah awak peuduek buet lôn, ya Allah. Memang aneuk muda trieng gadeng ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bék reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Amin. Ngeh likot. Watée suboh keuadaan cukôp leupie. Peurumoh teungeut-teungeut jaga idéh likot. Kalon lakoe. Teungeut-teungeut jaga peurumoh, jaroe bapi-api. Geungieng lakoe kapén. Doa lam lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Bri, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Amin. Likot. Meuramah. Ka lheueh geumeudoa sigala macam mak. Bandua ngon suami, geubeudôh suami jak mita raseuki. Sira geujak lé suami, "Rabbi habli minas shalihin." I peurumoh, i rumoh sira geumagun, "Rabbi habli minas shalihin." Sira geusampoe broh, "Rabbi habli minas shalihin." Lakoe geuwoe u rumoh, "Rabbi habli minas shalihin." Geutulak pintoe, "Rabbi habli minas shalihin." Geutajoe bak peurumoh, bak pruet peurumoh geumat, "Rabbi habli minas shalihin." Hawa beulahé aneuk nyang saleh. Rupanya hai mak, hana treb, ka teudong. Ya kamoe keu idéh teudong, hinoe peue, iduek. Ka teudong arti jih kana. Ka? Kana. Watée kana hana treb mak. Rupanya geubri lé Allah hana treb ka lahé. Nyan watée ka lahé aneuk nyang teuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Kiban cara Teungku tapeugah, watée lahé mak beuna seumanoe. Ikheun lé dokto, "Hanjeuet seumanoe bak Teungku, bagaih keunong peunyakét." Lôn mak watée lahé aneuk phon. Watée lahé aneuk phon. Lôn dakwah di Indrapuri. Aceh Rayeuk. Barô lheueh meukhanduri ngon panitia, itamong SMS dari adék, adék droe lôn. Watée nyan kan HP tit teungoh. Imeusu HP nyan. Tirinit, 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 trit, tirinit, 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 trit. Imeusu. Kualon SMS. Ikheun lé adék, "Bang, sang kakak malam nyoe meulahirkan." Lôn mak hana mangat peurasaan, sabab lôn mantong nanggroe gob. Óh lheueh nyan ilôn peurumoh nyoe meulahirkan phon. Lôn hawa ku watée phon keuneuk peuéh lam leumueng watée meulahirkan. Bék watée seuhat mantong lam leumueng, watée sakét lam leumueng sit. Teunyata lôn mantong di Indrapuri, mak. Poh 12 lheueh dakwah, peudeh moto woe keudeh u Lhoksukon, mak, bak gampông, bak rumoh mertua. Hai kana meunoe, mak, ureuëng inong lôn aneuëk dara saboh. Hai watée meulahirkan kon keudeh geupuwoe, hana masalah. Penting watée urusan tanyoe keunoe, urusan nyan keudeh. Hana. Alhamdulillah hana dawa-dawa ilôn. Puwoe di rumoh mak tuan. Troh keudeh lôn rumoh mak tuan hai mak, siteungoh 5, rupanya gohlom meulahirkan. Nyang sibok bidan. Na bidan sidroe keuluwarga mak tuan lôn. Meunyoe hinoe geukheun ureuëng Paya Bakong, Paya Bakong nyan mak di ateueh Matangkuli keudeh. Ijih ma i Aceh, yah i Aceh, basa Aceh meukeulidô sabab ka ipakèk bajée putéh. Meutuléh inoe bak bajée putéh, Lieh Ma, keu Linmas meutuléh. Harôh basa Aceh. Ban kuwoe lôn ikheun, "I Teungku ka kuwoe." Nyan ma kuturi, yah kuturi, lam peudreue nyang lahé. Man keuluwarga mak tuan, hana that jeuet kupeugah haba. "I Teungku ka kuwoe." "Teungku payah mé u lhok." "Lhok peue?" "Lhokseumawe." "Pakon?" "Ka bunoe ka hana laén-laén." Keu latée kulét ma ka. Sabab taturi jih. Peugah lôn ka duek that, nyoe ulée ku hana paih hék ku, bèk lé that ka peugah haba, ka duek that. Ka duek lom. Kakak ka bunoe ka sakét. Hai. Ka cok ié dua neuk grah ku. Ka jieb ié lom. Ipike keuneuk jieb. Lôn cok ié saboh glah hai mak, ié putéh hai Teungku, nyoe jeuet keu iéleumé. Watée lôn di dayah Darul Huda Lueng Angén atau di Lhok Nibong bak teumpat Allahummaghfirlahu Abu Lhok Nibong. Geuwasiet lé gurée lôn. Apabila singoh peurumoh droeneuh ingin melahirkan, baca lam ié putéh nyoe beutroh 100 goe bismillahirrahmanirrahim, pruh lam ié. Óh lheueh neupruh lam ié, cok ié nyan peujieb keu ureueng inong, óh lheueh nyan nyang leubeh nyan geusuek ban saboh badan. Nyan meugeudok lam darah ku ijak. Yakin ku. Lheueh cok ié putéh nyan lheueh lôn peulaku lagée nyan, mak, lôn jok bak mak tuan, "Mak, neupeujieb ié nyoe dua neuk." Geupeujieb ié nyan dua neuk, laén geusuek ban saboh badan. Ilôn kutamong lam kama manoe. Rupanya mak hana treb lôn tamong lam kama manoe, watée kuteubiet ka lahé aneuk miet hana meusu pih. Bloh su. Nyang sibok bidan bunoe, "Teungku, ka lahé." Kupeugah, "Ka, aman, duek, duek, duek keudeh." "Ih, hana seunang." "Ka duek keudeh." Ilôn kan nyan mak, peurake ku bahasa harôh. Lagée saboh malam mak kuwoe Banda Aceh, kuduek i grong-grong bak teumpat ipiôh-piôh moto putéh nyan puah. Puah Hiace. Ha, moto-moto nyan na. Teungoh kuduek poh 2:30 malam, teungoh kusantai, kupiep rukok, kuwoe Banda Aceh. Hana that ramé watée nyan. Sungue nan. Santai kupiep rukok. Idang beuseukolah saboh. Idang peureté mahasiswi ngon ibu-ibu dosen. Sibok bak keudè. "Bang, neubi samsa saboh." Kuseumiké putra ilakée sineng nyan. "Bang, samsa saboh," rupa jih mak ilakée canca. Rumoh di ateueh peuduek meuseue keudè. Harôh. "Bang, neubi samsa saboh." Tingak ku adak meuke meukat malam nyan, pasti kuseuôt. Jeuet nyan pat samsa hai asai lagée. Harôh basa Aceh. Nyoe meunan cit. Kukheun ilôn bak mak, "Mak, neuseumanoe siat." Pakon tayue seumanoe? Kareuna mak watée lahé geutanyoe meudarah. Óh lheueh nyan bèe hanyi. Lahé Nabi hana meudarah, óh lheueh nyan bèe wangi. Lahé geutanyoe meudarah, kheun mak, "Mak, neuseumanoe bacut siat." Ikheun lé jih, "Hanjeuet." Pakon? Ipeugah dokto hana keuneuk, meunyoe seumanoe bagaih keuneuk peunyakét. Hai, aneuk lôn nyan. Buet lôn. Jih ka idong ngieng, klek-klek mata dulu. Buet lôn nyan. Kuteupeu si. Meunyoe aneuk lôn uroe nyoe han jeuet seumanoe, nyang keu kah kuseumanoe. Ateueh dua tamanoe. Ya, watèe kulakèe manoe dua aku. Nyan barô ka ikheun hana peue seumanoe jih bacut. Ka jeuet bacut. Ka lheueh seumanoe. Itu langkah yang pertama. Aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, beuna seumanoe. Langkah nyang keudua kiban Teungku, yue azan, ho rot azan, rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Bak soe tayue azan, bak ayah hai. Ayah. Ayah hai watèe deungoe azan beungèh. Teungoh ipèh ék nam beureukat meuseue. Ék nam. Geubang i meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siat-at azan. Beungèh keu ureueng bang. Paih lahé aneuk. Kheun lé mak tuan. Ho abang, azan siat. Peue mak? Azan siat ka lahé. Bak abu nda. Sut lé abu. Hai. Ikah aneuk phon azan. Kadang cuco phon siat, bèk lé that peue kapeugah azan. Abu saban di. Poh 12 buka puasa dua saban. Sama-sama paléh dua cukup. Azan laju. Kheun lé mak tuan, nyoe cuk bang azan laju, sinyak phon, azan. Itarek aneuk miet, mé keunoe. Ya azan laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureh jiazan. Di mak tuan geucutiet pha lakoe geuh. Nyan ni. Nyang barô jih hana tem naseb jeulama. Neu-eu watèe musoh ibeudôh ulèe kok teuh. Abu geudong keudroe. Tamah lom. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Teumpang keu ieng abu, ma keuh. Meutom tadeungoe tan asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar, keu bak kah kudeungoe. Mang kiban cara man abu, ata ka kukheun, ata ka kakheun, ka pabeh yue keudeh. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng wie. Óh lheueh nyan kiban lom Teungku, cok aneuk miet pasoe lam hayôn. Mak keumiet bak kamoe ideh hayôn, miet hinoe peue kheun? Kamoe ideh hayôn, hinoe peue kheun? Hayôn. Cok aneuk miet pasoe lam hayôn. Watèe pasoe lam hayôn hai mak, nyan hinan geuyue meuseulaweuet. Yeh bunoe salah saboh keulebihan seulaweuet, ureueng nyang bermulazamah deungon seulaweuet geupeutroh cita-cita lé Allah. Peue cita-cita geutanyoe, aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh atau aneuk nyang salehah. Mat bak ayôn. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy syani wad daraji. Atfatan ya jiyaratal alami. Ya Allah, ya uhailal judi wal karami. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Habiballah. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Poh 3 malam geuwoe lakoe, tutup pintoe. Biasa meunyoe lakoe poh 3 malam geuwoe, mak nyan saleuem kon lagak geubi. Daripada keunong teunak. Mi goreng saboh bak jaroe geuh. Sabab biasa ureueng inong meunyoe keunong peuen ka seungab. Paneuk Teungku, i rumoh. Ai biasa meunoe Teungku, tawoe dakwah poh 4 malam, tawoe dakwah teungoh 3 malam. Meunyoe teungoh 5 oke lah, kana watèe suboh. Nyoe poh 3 teungoh watèe teungoh. Ilôn biasa meunyoe kuwoe dakwah kira-kira nyoe troh u rumoh eunteuk poh 4, nyan inan kupiôh bak apa na. Apa leh? Ikut kok. Kubloe sate. Sabab watèe tapeugoe sayang tu. Troh u rumoh, tutup pintoe. Nyoe sate kan meunoe kumat. Tutup pintoe. Assalamualaikum. Salam, ya. Rab ibuka pintoe. Kubeuet saté bacut keunan. Kan ipot bèe asap nyan. Ikheun, "Eh, kok bangga nu. Nyan latée kuma keuh kau buang peue na." Nah. Buka. Nyoe meunan cit. Geuwoe lakoe poh 3 malam. Paih neubuka pintoe lé ureuëng droeneuh. Droeneuh teungoh neupeungab aneuk miet. Dari poh 1 sampai poh 3 aneuk miet iklik sabé. Lakoe barô geuwoe. Ban neubuka pintoe. Inoe ah, barô dua. Kabunoe ka sinyak iklik aneuk iem-iem. Bu hanjeuet kubajoe, ié hanjeuet kujép. Ureuëng nyan watée taprogram dua. Nyoe watée hék sidroe lagée. Dari beuklam ka iklik sampai poh 3 aneuk iem-iem, hana soe bantu sidroe. Kheun lakoe. Buka. Seungab, seungab, seungab. Geupike lé teutangga, kah teungoh kucikak, iem. Nyoe pajoh bubu, ié jép. Man sinyak, urusan lôn. Man tuoh, kutuoh. Pajoh bu. Ié jép. Geujak ureuëng inong, barô geulangkah. Ah, iklik aneuk miet lah. Ayôn bak jaroe ureuëng agam, ureuëng agam na jurôh droe. Geuyok-yok phon ayôn. Ah, cah! Aneuk miet lam ayôn teukeujot di. Teukeujot. Keujot badan. Geukheun lé peurumoh, "Bék meunan, teukeujot sinyak. Ikah pajoh bubu ié-ié jép." Iklik lom, geumat bak ayôn. Gata hai aneuk, bungong ban lahé, beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibi jéh mata, aneuk boh até sibi jéh mata. Peurumoh tahe bak geudoe. Bang. Peue? Nyan droeneuh. Oh. Bang. Peue? Na grah neuh. Grah. Neujép ié. Kujép. Akhé geubeudôh lakoe geujép ié. Geukheun lé peurumoh geuh, "Bang." Peue? "Neukheun laju sinyak karab teungeut." Teunang, ikah bubu pajoh ié-ié jép. Meulai jaweueb lakoe. Bak saboh jamoe hai aneuk poma meulet-let, bak saboh pijet hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratem-ratem, sinyak beujipet lam ayôn poma meududa. Han teungeut mata meujaga ban tem-tem lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juah até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geududa sabe, aneuk boh até sibi jéh mata, aneuk boh até sibi jéh mata. Bék hah bah. Nyan mak, rupanya bandua teungeut. Peurumoh teungeut, aneuk teungeut. Na lakoe droen lagèe nyan. Hei, bro. Na lakoe droen lagèe nyan. Pat takub. Ka keuhai mak geumeuseulaweuet. Rayeuk aneuk nyan singoh mak umu 6 thon ho tamé, umu 6 thon beungoh bak sikula, malam tamé bak dayah, seupôt bak dayah, beungoh ijak sikula, iwoe sikula bak dayah, malam bak dayah, singoh ijak sikula lom, keupeue? Nak geutanom peundidikan agama dalam tuboh-tuboh aneuk geutanyoe. Tamat SD, aneuk nyang taprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, peugah bak aneuk, "Aneuk, baroe jih kumeudoa ngon abu keuh. Kumeudoa aneuk beuna aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Aneuk ka lahé ka hana meutuwah, pajan aneuk ka jak u dayah, lôn hawa keu aneuk. Galak ku kah aneuk ka duek lam dayah, ka beuet, ka seumeubeuet lagèe aneuk gob aneuk meutuwah. Lôn hawa ku lagèe nyan." Mak, adék jak SMP lé. Abéh SMP adék jak u dayah. Abéh SMP tanyong lom, "Aneuk, pajan ka jak u dayah?" "Mamak, lusa lôn jak u dayah. Tapi deungon syarat, hai mamak, tapi lôn han kutem jak dayah nyang toe." "Ho aneuk keuneuk jak?" "Lôn mak Labuhan Haji kujak, u Madinah jeuet kajak. Nyang peunteng kah aneuk lam dayah." Aneuk nyan ka leupah u dayah. Aneuk nyang geuprogram beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, ka ijak u dayah mak. Sithon hana iwoe-woe. 2 thon. 3 thon hana iwoe-woe. Igak nyan dua gi rumoh, kok co dua gi. Ya, inong jih ka lheueh geupeukawen. Aneuk nyoe i dayah, igak nyan dua gi rumoh. Lakoe meujan-jan teungoh geu-eu DP, geujak peurumoh geujak mayang. Geumayang göt. Galak malaikat watèe geumayang. Geujak bak lakoe geuh. "Eh, sabe. Rabbi habli minas salihin, ka leupah Labuhan Haji." Aneuk ka leupah u dayah. Dua gi rumoh kosong. Di peurumoh oh noe geusok rok. Peue masalah man? Ya kan? Peurumoh droe keu lakoe droe, meuhana pih jeuet. Eh, dua. Bang. Po. Na deuk? Deuk. Bunoe aneuk ku baju bu. Nyoe ka deuk lom. Kutagun Indomie pakai bak manok jeuet. Tik nyan ya itu oh laén hana jeuet. Indomie pakai bak manok. Gatai subhanallah watèe teugaru. Lagèe kamoe i dayah jameun, i kamoe mak jameun i dayah, Indomie pakai bak manok. Meujan-jan bak manok siga sira ngon bu ju meunan, tiek bak manok ju keunan lam bu. Meukeujeuet barokah i dayah mak kamoe meukurab. Lôn barokah meukurab, nyoe full kurab, barokah watèe jak meunoe pih jak ah. Tajak meunoe hanjeuet meupleu. Sabab rot noe full, rot noe full. Rot noe siat hana peugah lé. Nyan i dayah. Nyang keujeuet awak jak i dayah meunyo hana meukurab nyan kon awak dayah. Meukurab kamoe, tanyong lom bak ngon tajak meunoe. Ikah hana puléh-puléh, hana, meusaboh hana puléh gohlom. Kurab, Indomie, Indomie keunan. Tapi ngon kurab nyan uroe nyoe bahagia. Hei, bro. Ngon gara-gara kurab nyan uroe nyoe ipeumulia, gara-gara kurab lam dayah. Geuh nyan meunan cit. Kutabu Indomie pakai manok bang jeuet? Jeuet. Beudôh peurumoh geumagun, dua gi rumoh. Lakoe geu-eu DP keudroe, dandang leuho. Aneuk i dayah. Rabbi habli. Watèe ka masak keu lé peurumoh, "Bang, makan yuk." "Eh, ka siap?" "Udah, kan untuk abang, yuk, makan yuk." Kok syok dua. Malaikat hana geuwèh-wèh, "Syurga, syurga, syurga." Malaikat. Hah? Geubeudôh lakoe geubuka tutôp hidangan, rap geubuka. Ban geu-eu meunu mak ijo mandum lam pingan. Geutanyong lé lakoe, "Dek, apa? Ini apa ini?" "Yang mana?" "Itu." "Yang mana?" "Itu." "Oh. Nyan ôn keurundong." bang, kaméng landok bak-bak abéh pajoh ju. Ya rot deh, nyang keureumeue. Ih, keureumeue kabi laén pih hana, mamoh ju. Ôn keurundong habéh, keureumeue habéh, pakan habéh, ka na droeneuh di sampéng mak. Lakoe teungoh meukhanduri mak droeneuh dang di sampéng neugeusuek bak rueng kamoe, kamoe pajoh khauri. Nyan ôn keurundong hana thai habéh nyan. Keureumeue padahai makanan awak nyoe, tapi makanan kamoe nyan. Hana meuthai habéh keureumeue pakan peurumoh geugeusuek bak rueng kamoe. Makan banyak, Bang, ya. Habisin semua, ya. Iya. Itu ôn keurundong, ya. Geugeusuek lé. Malaikat hana buet laén, syurga, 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 malaikat. Hana buet laén, ah, malaikat. Geusuek. Teungoh-teungoh geusuek, geukheun lé peurumoh, "Bang! Ii, Bang, glum bak rueng, Bang, glum! Bang, singoh dang lam uroe beuh, adék boh minyeuk solar beuh dang lam uroe singoh beuh." Kan mantap rumoh lagée nyan. Ya kan? Bahagia rumoh tangga, aneuk ipak lapohan haji. Aneuk ipak ka 8 thon ka ibeuet, ka iseumeubeuet, nyang geurakai, nyang geuharab beureukan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, uroe nyoe ka troh. Aneuk lapohan haji ka ibeuet, hana rugoe geuwirit, "Rabbi habli minas salihin." Itanyoe nyang na tinggai gampông ho tajak, itanyoe lakoe beuna tabeuet, peurumoh beuna beuet, aneuk ipak lapohan haji beuet. Nyan keuh jeuet mak, bék yo-yo jok aneuk u dayah, bék yo mak. Ureuëng uroe nyoe jak u dayah mak, raseuki geutanggong lé Allah Taala, bék yo neuh. Bék ipiye lé gob, nyan jameun nyan. Peugah bék kajok aneuk u dayah hana masa depan. Eh, asai. Lôn mak kujak sikula tamat SD, uroe nyoe lôn mak nan doh, i gob ilakée mutang péng bak lôn, "Oi, bro!" Ikée SD kujak sikula jameun, hana péng yah ngon sampoe SMP. Ngon nyang S2 itelepon. "Eh, gurée, pat neuh?" "Peue péng, oh?" Lagée nyan teupeue keudeh, sigoe teupeue. Asai ka peureulée keu kée, ka telepon geuh. Sit péng lagée, neukirém péng 10 juta, mutang geuh. Kirém beu rekening. Meunyoe lawét nyoe, ulak péng. Nyoe mak malam nyoe doa peue that. Lôn mak malam nyoe lheueh dakwah ateueh. Lôn jak bacut-bacut keudeh u Banda Aceh, karena malam singoh Banda Aceh peugah haba di Montasik, Banda Aceh. Beuklam di Kandang Lhokseumawe, Ujong Blang Lhokseumawe. Bunoe geutelepon lé gurée geutanyoe Teungku Syukrullah, geupeugah, "Walid, eunteuk tameurumpok siat bak masjid Teupie Raya." "Gét," lôn peugah. Karena geuteupeue lôn inoe. Buka. Ngieng na ka kupeugah bunoe. Bék yo-yo jok aneuk u dayah, ladôm tanyoe piléh-piléh aneuk jok u dayah, ladôm ban lahé aneuk miet, tam lahé aneuk miet. Agam lahé. Nyoe ho tamé. Keu peulisi. Hana masalah peulisi, peulisi tanyoe nyang bantu-bantu agama hana upu. Peulisi nyang yo keu Allah Taala, peulisi nyang patéh syariat, tidak masalah. Peulisi penting. Lahé keudua. Aneuk inong. Nyoe keu bidan nyoe. Hana masalah bidan ka ureuëng bantu ureuëng. Karena bidan watée ureuëng sakét keuneuk ikheun lé bidan, "Sikit lagi, sikit lagi," ikheun. Lahé nyang keu lhée, juleng bacut. Meunyoe bahasa kamoe deh sarok. Nyan ho tamé, u dayah. Ah, nyang juleng-juleng jok keu awak kée u dayah. Geupike geuh nyan nyang na manfaat peulisi nyan tok. Nyang na manfaat bidan nyan tok, han geuteupeue nyang juleng nyan nyang beulah jasa singoh hana geuteupeue. I juleng nyan pih bak ijak-jak rayeuk keudroe. Iya maén keudeh u Meulaboh, roh ibeuet laboh haji, 8 thon, 10 thon, 20 thon ka laboh haji juleng nyan ideh. Ka geularang deh teungku juleng. Geuwoe keunoe ubé na neuheun geubloe mandum geudoe mandum. Geupeudong dayah ubé raya. Malam meuribée awak beuet, meuribée awak meuranto keunoe dari Labuhan Haji jak. Seupôt geupeubeuet aneuk miet. Aneuk inong rot deh saboh ré, aneuk agam rot noe saboh ré. Aneuk miet meusidroe han jeuet peugah haba, Teungku Juleng geuduek bak teungoh, suab geuduek. Aneuk miet han jeuet peugah haba, watée peugah haba kheun bak ngon, bék ka peugah haba, ka eu mata Teungku ho. Nyan peue keuleubihan, peue keukurangan nyan? Keuleubihan geubri lé Allah. Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watée maté ma geuh? Pajan barô meuyum Teungku Juleng nyan watée maté yah geuh Teungku Juleng dan imum? Aneuk miet, aneuk murit geulikot, im doa keu ureuëng chik geuh nyan. Geumé ureuëng chik bak kubu Teungku Juleng hana geuwoe geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon ya Allah dosa ureuëng chik lôn ya Allah. Ureuëng chik lôn ka lheueh peulahé lôn beureukan ya Allah, nyawöng taruhan antara udeb ngon maté ya Allah, geupeuamphon dosa." Wab doa Teungku Ju, aneuk nyang saleh. Mak dan yah sekalian, nyoe nyang geuyue lé Rasulullah. Peue teuma geuyue lé Nabi, beuet. Lakoe beuna beuet, peurumoh beuna beuet, aneuk beuna beuet, insya Allah rumoh tangga gét. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Pasti kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ngon beuet bahagia lam donya, ngon beuet bahagia di akhirat, deungon beuet bahagia donya dan akhi. Soe peurintah? Peurintah Rasulullah nyang taperingati malam nyoe. Ka, bunoe lahé Nabi kutanyong, jinoe wafeuet Nabi, ka abéh dakwah. Hai geumeusule nyoe. Untông paih thon, thon bèrèh nyoe. Daerah upi watèe kau dakwah hana rencana mita paké ureueng droe hana. Bukah. Bunoe lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang bernama Syi'ib Ali. Lahé Nabi peue uroe? Uroe Senin. Oke. Sekarang wafat Nabi nak, neuk. Wafeuet Nabi. Wafeuet Nabi di nanggroe Madinah. Peue uroe? Peue uroe? Uroe Senin. Watèe peue? Peue watèe Maghrib, peue watèe Isya, peue watèe Suboh? Oke? Bro, bro, bro. Nyan peue nyan? Wafeuet Nabi. Uroe Senin, peue watèe Maghrib, peue watèe Isya, peue watèe Suboh? Ada ulama yang menyatakan waktu duhur. Ada ulama yang menyatakan waktu duha. Ada ulama yang menyatakan habis waktu duha, masuk waktu duhur. Peue uroe? Uroe, pertanyaan yang kedua, sigohlom wafeuet Nabi na sakét. Nabi 15 uroe, peue sakét? Peue sakét? Pane sakét mah? Peue sakét? Hah? Sakét demam biasa atau su'um biasa. Padum uroe sakét? 15 uroe sakét, baru Nabi wafeuet. Nyang keujeuet mak kalon, lakoe padum uroe ka sakét rumoh. Hati-hati ya. Dan bèk na meudoa angkan-angkan mak keu lakoe, lakoe cukôp hék mita. Nyang keujeuet dara-dara uroe nyoe nyang keujeuet keu P3K. Peue P3K kheun? Peue trai kheun? Peugawée, ya? Ladôm baroe jih pilék peunyueng ngon lakoe, i lakoe pih asai ka beungoh geuintat mantong honor. Ngon Honda i Joni keunoe. Geuintat bak sikula keudeh, di saat ibu ka geuangkat keu peugawée, ka pasah lakoe. Alasan leumoh ata nyan, peue leumoh mai? Aneuk sikureueng ka. Sabab uroe nyoe kan teungoh viral, teungoh viral, peue teuma viral. Seorang suami menceraikan si istri gara-gara lewat P3. Ilong uroe nyoe kupeugah cukôp le ureueng inong nyang pasah lakoe. Di sinong nyan pih gara-gara ipasah lé lakoe, uroe nyoe kan ka trok bak istana presiden. Ya kan? Ka Ka ibi péng uroe nyoe lé ureuëng nyoe ka raih he bak istana presiden. Gara-gara soe? Gara-gara lakoe tem cre. Na peureulée terima kasih keu lakoe jih. Meunyo hana icre lakoe na lagée nyan jih. Nyang keujeuet sesuatu ada hikmah. Na hikmahnya watée geubri lé Allah Taala, mandum-mandum ada. Hai mak, bék beungéh-beungéh keu lakoe, bék deuet-deuet lakoe. Seandai jih lakoe nyan na imeukat hinoe i Trienggadeng mudah teumike. Meuseu asai ka uroe peukan lakoe gantung-gantung hinoe, nyan mudah teumike. Ta-eu ju nyang itam nyoe, nyang itam nyoe padum saboh tadi nyoe. Nyan pasti nyang itam ngeubloe, han ngeubloe nyang putéh. Tu'oh keudroe geuh. Keujeuet mak dan sekalian, uroe nyoe lakoe peutimang beugét. Nyoe nyang geuyue lé Rasulullah, momen dakwah malam nyoe putra, até beugét. Até beugét. Karena Nabi watée geupeutreun lé Allah Taala keunoe untuk memperbaiki akhlak manusia. Nabi jirudah babah lé Yahudi, na beungéh Nabi? Hana. Lhée goe rudah babah, keupeuet goe hana meusoe lé rudah, geujak saweue Rasulullah, soe rudah babah? Hana lé. Ho, ka sakét, geujak eu lé Rasulullah. Karena geujak kheun lé Nabi, kasian deh lôn, hana. Meunyoe roh geutanyoe, meunyoe roh geutanyoe, barô ikheun lé geutanyoe mak boh langgôi ubé ék dikoh meuseu. Nyan tajak bak ureuëng sakét, tasah bak bunyueng, tapike keuluwarga geupeuratéb. Keumah keuh. Cit kah baroe jih nyang kheun keu lôn, boh langgôi lôn ubé ék dikoh kah kheun. Nyoe keumah keuh. Geupike lé keuluwarga ada peuratéb. Tapi Rasulullah tidak mendidik demikian. Ka meunan nyang geuyue lé Nabi. Putra nyang geuyue Nabi, até beugét. Ngon peue tapeugét até bunoe, ngon peue tapeuleumoh até bunoe, salah saboh memperbanyak selawat untuk tapeuleumah. Watée até ka leumoh, mudah menerima apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian putra selanjut jih, Nabi watée geuwafeuet, geutanyoe geuyue beuet, peurintah Nabi geuyue beuet. Geutanyoe awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyan tauhid. Awai hana, óh lheueh nyan na, óh lheueh nyan hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na. Awai hana. Watée ka na, soe nyang peuna? Tuhan. Óh lheueh nyan ka hana, pakon hana, karena geupeuhana lé nyang na, nyang peumaté Tuhan. Ka meunan? Al-alam mutaghayyir, kheun alam nyoe mubah. Uroe nyoe meunoe singoh meudeh, uroe nyoe han saban lagée singoh. Geutanyoe awai ubeuet, neuk, neuk, kontak neuk, sayang, sayang, bro, bro, kontak neuk. Bro, kontak, kontak, sayang, sayang, kontak. Yo, ku, yo, ku. Ha, buka, buka, beuh. Duek beugét, sayang, sayang, meutuwah, meutuwah. Neuk, neuk. Halimah, Halimah, duek beugét, neuk. Neuk, neuk, neuk. Neuk, oi, kontak, sayang, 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 sayang. Kontak, kontak, kontak. Duek beugét, beuh. Bèk deuek, bèk deuek, bèk deuek. Roh ubeuet geutanyoe parah lom, keudeh lom. Buka. Ha. Maka mak keusimpulan dakwah lôn malam nyoe, nyang peurtama peue? Até beugét. Bèk rugoe tapeuduek dakwah, bèk na lé deundam. Nyang ka u likot ka lheueh. Oke? Deundam nyan hana seuleusai masalah. Dan ureuëng nyang deundam, maté hana seulamat iman. Geukheun lé Imam Ghazali dalam kitabnya, sibarangkasoe nyang até nyoe hana gét, salah saboh deundam-meundeundam, maté hana seulamat iman. Hana seulamat iman, hana rhueng-rhueng dalam nuraka. Óh na keuh mantong, neubeuet jaroe mak, tabaca doa. Ka abéh. Mak, bèk lé, bèk lé. Nyoe mak ku, hom, nyoe kan, nyoe momen nyoe, nyoe kukeubah dalam memori lôn. Nyoe kan simpang Trienggadeng. Pajan-pajan mak neulangkah u Lhoksukon, rumoh lôn mak, meunyoe dari hinoe lewat Simpang Mulieng, nan gampông lôn Simpang Dama, rumoh lôn binéh jalan mak lagèe. Na dayah ureuëng syiek inan bacut, nan komplek dayah Bustanul Arifin. Teumpat lôn hana jiôh ngon kantô Bupati Aceh Utara di Simpang Lande. Meunyoe ka troh bak kantô Bupati Aceh Utara, beurati Teungku Yusri ka tinggai likot. Éh na tinggai 2 kilo. Simpang Dama nyan bingkolan patah. Meunyoe moto seuréng ipiôh inan lam lueng. Ya, lam lueng. Nyang keujeuet aneuk muda Simpang Dama ka igelar bingkolan nyan. Tingkongan ukuran patah bingkolan Simpang Dama bèk ilèe ureueng bui habéh ikoh nyan ban patah. Sabab na keujadian, ilét bui rot déh krueng, bui rusak hana maté. Ilangoe rot noe krueng, paih ikeue rumoh kamoe, jalan Medan Banda Aceh. Watèe ineuk koh bingkolan Simpang Dama arah u Lhoksukon, arah u Lhokseumawe, habéh koh. Tupat ijak bui, lam rak mi maté bui. Nyang keujeuet igelar bingkolan Simpang Dama, bèk ilèe ureueng bui habéh koh. Nyang peureulèe keuneuk peugah mak, pajan-pajan neulewat u Lhoksukon na syara neuhideh, nyoe keuneuk peugah. Soe syara nyang pak nyoe, Teungku Yusri. Ilôn watèe kupeugah nyoe mak kon galak-galak aku, ka lagèe ureueng peutaba bu keunan. Dipajoh bu. Taseuôt tanyoe kupajoh. Gigét nyan ilôn kupeutaba keumangat, ilôn pih kupajoh keumangat. Toh. Nyoe kon keumangat-mangat, mak. Watèe neulangkah keudeh, asai ka troh Simpang Dama, lewat Geudong Pasè, lewat Simpang Cibrek, lewat Simpang Ulien, nyan ka Simpang Dama. Peue-peue lé singoh mak bak aneuk intat linto barô, kadang-kadang boh soe ban Honda. Roh neujak sama-sama inong mugreb nih inan. Troh keunan bak Simpang Dama boh soe ban Honda. Neutanyong bak aneuk muda inan pat rumoh Teungku Yusri, pasti tunyok nyang pat. Nyan hu aju Honda keunan. Bèk neujak peugah, "Teungku, lôn si Fatma," nyan hana kuturi. Neupeugah, "Teungku, Trienggadeng punya barang." Eh, bro. Apa na? Nyan tinggai ku aju, yub bak kayèe noe binéh jalan tadakwah malam nyan. Cukup kompak ureueng droeneuh, cukup bangga ku ilôn watèe ku dakwah. Hantom kurasa lagèe nyoe. Óh lheueh nyan na ié nyoe lom. Nyan na mabök ié nyan? Ha. Nyoe bungong nyoe, bungong nyoe mak nan tujan teuingat ku watèe malam phôn nyoe. Watèe kutamong lam kama malam phôn meulhat bungong, alah hanjeuet teuingat pih. Karab na mi, buka. Peue-peue lé singoh mak boh soe ban Honda, tanyong pat Teungku Yusri nyang pat. Kon ka neupeugah, kiban kak. Alah hai Teungku, kuwoe nyang intat barô Teungku u Lhoksukon. Jadi, ka boh soe ban Honda Teungku. Pakon neuklik. Dompet-dompet Teungku ka gadôh. Nyan kan bahasa halôh. Dompet ka gadôh, makna péng hana lé. Oh, peue tamong ilèe? Tamong ilèe, manoe-manoe, pajoh bubu, seumayang mugreb, eunteuk lheueh mugreb, ban nyan na pat tatempéh. Dompet, tabloe laén. Asoe mita keudroe. Meunan lah kira-kira. Nyoe bak Pak Geuchik ka na leumbôi. Soe-soe nyang lewat keudeh singoh telepon. Bèk troh u teumpat neutelepon, asai ka troh u gudong, ka iék tutoe nyan telepon. "Teungku Yusri, kamoe nyoe meuneujak keunan, bak pat droeneuh?" "Lôn meunyoe hana di luwa, berarti lôn bak keudè Simpang Dama." Nyan na biasa lôn ngon aneuk muda. Lôn pos ngon aneuk muda biasa kuduek. Sabab meunoe, biasa lôn kumeungon ngon aneuk muda, aneuk muda nyang ka mabök-mabök. Sabab awaknyan hana soe meungon ku. Meunyoe meungon leubeh keudroe-droe, meutamah reuloh. Jadi kutarek bacut-bacut. Bahkan ilôn pernah ipeugét hai bidang imum traweh gara-gara kumeungon awak mabök ku. Ipeugah lôn ka mabök. Hai bidang imum traweh, hanjeuet dong Teungku Yusri imum traweh. Han ka bi geutang, ka jok keumah keuh. Uroe nyoe barô meubukti atra nyan. Awak mabök nyan uroe nyoe ka ibeuet, awak mabök nyan uroe nyoe ka seumayang, nyan barô meubukti. Ha, nyang keujeuet aneuk muda nyang reuloh-reuloh bèk tapeujiôh, tatarek beutôi. Ha, meunan. Buka. Nyan mak lôn peugah bak droeneuh meunoe. Pajan-pajan neulewat keudeh, na syara di Simpang Dama. Soe? Teungku Yusri. Pakon ikheun Pasè Teungku? Gara-gara jak ngon Ilyas Pasè jameun. Soe Ilyas Pasè? Mantan Bupati Aceh Utara. Óh lheueh nyan Pasè nyan wilayah Samudra Pasè nyan nan jameun. Nan jameun, nan keurajaan. Wilayah Samudra Pasè nyan nan keurajaan jameun. Dudoe tamong Beulanda balek Aceh Utara. Dumna jiôh Aceh Utara. Jameun kan Aek Samalanga Aceh Utara. Bireuen nyan dulu itu Aceh Utara, Bu. Ha, bahkan uroe nyoe desa terbanyak di Indonesia adalah Aceh Utara. Desa terbanyak di Indonesia, Aceh Utara. Nyang keujeuet meunyoe ka meunang hideh, nyan hana peue na harab. Meunyoe ka meunang hideh lagèe Mualem Rota. Asai ka meunang i Pasè, nyang laén tinggai cok ju teumpat sagai. Oke, bro? Buka. Buka. Beuet jaroe tapajoh na, bèk panyang that. Oka mak nyoe bacut treuk. Keubeutulan mak lôn seuréng lôn dakwah sidroe mak. Nyoe malam nyoe pih sidroe. Sidroe lôn beurangkat. Malam nyoe mak lôn ié u Banda. Nyang peureulèe kupeugah mak, neumeudoa lôn beuseulamat lam peurjalanan, ka troh lôn jak, beutroh lôn woe, ban dua boh nanggroe beu Allah peulihara. Amin. Nanggroe donya, nanggroe akhirat beumeusapat geutanyoe singoh lam syeuruga. Amin. Keumudian mak neumeudoa keu lôn, lôn beumudah raseuki, beuteutap lam ibadah, beuseulamat iman. Amin. Ha, droeneuh hom neuh. Jeuet meunan. Jeuet meunan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, neubri ya Allah, kamoe ya Allah, di meunasah Keudè Trienggadeng malam nyoe ya Allah, nyang peugöt dakwah luar biasa ya Allah. Nyoe malam nyoe ya Allah, deungon beureukat kamoe peubuet peugöt uroe lahé Nabi, peurayeuk uroe lahé Nabi ya Allah, kamoe masyarakat meunasah Keudè Trienggadeng dan umum jih masyarakat nyang hadir malam nyoe ya Allah, neupeuamphon ya Allah desya kamoe ya Allah. Neupeuamphon desya dua ureueng syik kamoe ya Allah. Neupeumudah raseuki kamoe ya Allah. Neupeuteutab kamoe dalam ibadah ya Allah. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan beuseulamat iman ya Allah. Nyan ka lheueh kumeudoa. Ha, bèk neupeugah teuk hana kubaca doa, sabab singoh na awak bangai peugah. Dakwah beuklam hana geubaca doa ujoe. Nyan kan doa nyoe. Sabab hana basa Arab. Man daripada na timoh fitnah singoh tabaca basa Arab, nak ikira nak na doa. Nyang keumeunang. Beuet jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم، وعن والدينا وعن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة، وسلامة في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استجب دعانا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Baca Fatihah lhèe ba habéh, kemudian tameuseulaweuet juga teupeu, baru sama-sama tawoe. Alhamdulillah. Ar-Rahman. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط غير المغضوب. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak dan ayah sekalian, ateueh segala kekurangan, kejanggalan nyoe bri that ulôn tuan lakée meu'ah. Maka 'oh noe keuh mantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.